Fíkniefnin sem tveir menn reyndu að smygla til landsins með Norrænu fyrir hálfum mánuði duga í mörg hundruð þúsund söluskammta. Þeir földu nær 40 kíló af amfetamíni og 5 kíló af kókaíni í fólksbíl. Umræðan þriðja orkupakkan líkist lögfræðilegri vísindaskáldsögu að mati héraðsdómara. Annar dómari segir það geta gert ríkið skaðabótaskylt að hafna sæstreng. Ekki er reiknað með því að hægt verði að greiða allar forgangskröfur í þrotabú WOW er 5 milljarða króna. Búið er að selja stóran hluta eigna búsins fyrir 300 milljónir. Réttarhöld eru hafin í El Salvador yfir ungri konu sem sökuð þungunarrof. Hennar bíður áratuga fangelsisvist verði hún sakfelld því þungunarrof ólöglegt í landinu. Konan var þunguð eftir nauðgun. Nær 60 verslanir og veitingastaðir hafa verið opnaðir í miðborg Reykjavíkur síðasta eina og hálfa árið. Eigandi ostabúðarinnar segir rekstrarumhverfið ómögulegt. Gott kvöld. Mennirnir sem voru handteknir við komuna til Seyðisfjarðar með Norrænu fyrir hálfum mánuði voru í dag úrskurðaðir í áframhaldandi 4 vikna gæsluvarðhald. Ríflega 43 kíló af sterkum fíkniefnum, 38 af amfetamínu og 5 af kókaíni voru falin í fólksbíl sem mennirnir komu með frá Þýskalandi. Þetta eitt umfangsmesta fíkniefnasmygl sem lögreglan hefur fengist við hér á landi. Söluverðmæti efnana mjög mikið og getur það dugað í mörg hundruð þúsund söluskammta. Annar maðurinn þýskur og hinn rúmenskur. Þeir gáfu ekki trúverðugar skýringar á erindi sínu hingað við yfirheyrslu hjá lögreglu, en samkvæmt heimildum fréttastofu hefur annar þeirra áður komið til Íslands. Sú heimsókn meðal þess sem lögreglan nú að rannsaka, en ekki fæst uppgefið hvort einhverjir aðrir eru grunaður hlutdeild í smyglinu. Mennta- og menningamálaráðherra vill taka RÚV af auglýsingamarkaði til að þess að jafna stöðu fjölmiðla. Veik staða einkarekinna fjölmiðla sé mikið áhyggjuefni. Ráðherra leggur nýtt fjölmiðlafrumvarp fyrir þingið í haust. Verði það samþykkt fá einkareknir fjölmiðlar styrki frá ríkinu með það að markmiða að styrkja rekstrarstöðu fjölmiðlana. Við þurfum einhverstaðar að byrja og við þurfum líka svolítið að horfast í augu við þann við þann raunveruleika sem blasir við okkur og ég þess vegna byrjaði fjölmiðlafrumvarpinu og svo skoðum við auðvitað landslagið mun betur. Fjölmiðlafrumvarpið mætti andstöðu innan Sjálfstæðisflokksins þar sem ekki væri tekið á stöðu RÚV á auglýsingamarkaði. Var þá klausu RÚV bætt inn í greinagerðina með frumvarpinu. Þar segir að athuga þurfi tekið uppbyggingu RÚV fyrir áramót. Þá hvort draga skuli úr umsvifum þess á auglýsingamarkaði eða fjármögnun skuli einungis byggð á opinberu fé. Heldur þú að þessi leið sé leiðin til að koma frumvarpinu í gegnum þingi? Nú eru að leggja öll spilin á borðið og ég tel að sé mjög mikilvægt að við eigum þessar umræðu og við sem erum kjörnir fulltrúar, hvernig sjáum við, hver framtíðarsýnin varðandi íslenska fjölmiðla og þarna ég svona að leggja öll spilin á borðið og ég vonast til þess að við náum einhverjum árangri í þessu máli og það bara afar brýnt upp á framtíð fjölmiðlunar í þessu landi. Lilja segir að vilji sér til þess að fjarlægja RÚV af auglýsingamarkaði með því skilyrði að fjármagn til RÚV yrði ekki skert. Þetta eitthvað sem stjórnarflokkarnir þurfa þá að útfæra, verði þessi leið valin sem ég hef talað fyrir í talsverðum tíma og mér finnst mjög brýnt að við bara ræðum þetta vegna þess að staða mjög margra á þessum fjölmiðlamarkaði, hún býsna tvísýn og það íslensk menning hún bara tapar á því. Til harðra orðaskipta kom á fundi utanríkismálanefndar Alþingis í dag þriðja orkupakkan. Héraðsdómari alfarið á móti innleiðingunni og segir ríki geta orðið skaðabótaskylt hafniða sæstreng. Kollegjan segir það af og frá. Héraðsdómarar sem á öndverðum meiði orkupakkan kom á fund utanríkismálanefndar í dag. Þar var sæstrengur ofarlega á baugi. Þetta þýðir það að ríkin eiga bara ekkert að vera þvælast fyrir þegar fjárfestar og fyrirtæki koma og segja við tilbúum með sæstrengi. Það ekki ríkin sjálf sem að leggja þennan streng, heldur eiga þeir bara ekkert að vera að skipta sér af því, beinlínis ekki vera að standa í vegi fyrir því. Ef við sem sagt ákveðum að leggja sæstreng og ég tel að það sé alveg ljóst að það er að forræði íslenska ríkisins að taka það ákvörðun og það virðast nú allir vera sammála sem hafa fjallað málið að einhverju yfirvegun.
Arnar Þór telur að fyrirvarar stjórnvalda hafi ekkert gildi. Ríkið sé skaðabótaskylt, neiti það fyrirtækjum að leggja streng. Aðfarar ár þriðja orkupakkans geti haft mikil áhrif. Hversu erum við þá að samþykkja hann orkupakka og veikja þar með varnir okkar í hugsanlegum samningsbrotamáli sem verður höfða gegn okkur? Ég sé ekki bara á hvað hátt þetta á að heita lógist. Ef menn eru komnir á þann stað að þeir eru farnir að fullyrða að íslenska ríkið verið dæmt skaðabótaskylt vegna synjunar fyrirtæki sem vill leggja sæstreng, að þá held ég að þetta sé orðin sko hrein lögfræðileg vísindaskáldsaga vegna þess að líkurnar á því að slíkar bætur yrðu dæmdar eru, já sko, þá eru við nánast komnir í einhverja líkur sem eru engar. Þannig að ég held við þurfum einfallega að fara inn á annað tilverusvið eða skoða málið í góðri samvinnu við guðfræðideild háskólans. Nokkrum nefndarmönnum blöskraði hvernig Arnar Þór talaði að þingmenn skorti kjark til að fara með málið aftur fyrir sameiginlegu EES-nefndina. Það finnst mér að mjög varhugavert að dómarar í sinni stöðu komi fram með svona ásakanir og veiki þar með löggjafarvaldið á mjög opinskáan og harkalegan hátt. Fleiri álitsgjafar innleiðingu þriðja orkupakkans mæta fyrir utanríkismálanefnd á mánudaginn. Stefnt er að því að kjósa þriðja orkupakkan í byrjun september. Og við höldum okkur við orkupakkan því forsvarsmenn hagsmunasamtakanna Orkunar okkar kynntu í dag skýrslu sína áhrif inngöngu Íslands í orkusamband Evrópusambandsins. Þar segir meðal annars að Alþingi og Ísland þurfi nú að taka eina stærstu ákvörðun sem þjóðin hafi staðið frammi fyrir á lýðveldistímanum og hugsanlega lengur. Þar er vísa til fyrirhugaðra innleiðingar þriðja orkupakkans. Skýrsluhöfundar segja að samkeppnishæfni, atvinnu vegana og lífskjör á Íslandi geti skaðast verulega þegar til framtíðar er litið ef þriðji orkupakkin verður innlendur. Í framhaldinu segja skýrsluhöfundar að búast megi við hækkandi raforkuverði vegna útflutnings rafmagns til útlanda í gegnum sæstreng. Og þá öðru lögmaður íslenska flugmannafélagsins segir örugt að þrotabú WOW er greiði ekki allar launakröfur fyrrverandi starfsmanna. Annar skiptastjórinn segir mikið af eignum WOW þegar hafa verið seldar og stefnt sig að því að búið verði að taka afstöðu til flestra krafna fyrir næsta skiptafund. Sá fyrsti var í dag. Kröfuhafar og fulltrúar þeirra stóðu í röð til að fá að komast inn. Skiptastjórar fóru yfir gang mála á rúmlega klukkustundar löngum fundi. Kröfuskráin var lögð fram fyrir viku og nema heildarkröfur í búið 138 miljörðum króna. Forgangskröfur nemum 5 miljörðum til forgangskrafna teljast launa, orlofs, stéttarfélags og lífeyrissjóðsgreiðslur. Flugmenn WOW sem voru í íslenska flugmannafélaginu eru 190. Fram hefur komið að launakröfur þeirra nemum 1,3 miljardi króna en það eru laun fyrir mars og uppsagnarfresturinn sem eru minnst 3 mánuðir. Eru flugmenn vongóður það að geta fengið greiddar sínar kröfur? Ja, klárlega ekki að fullu með að við það fórsendur eru gefnar í dag. Forgangsatriði hjá þeim náttúrulega bara að fá afgreiðslu frá ábyrgðarsjóð launa sem fyrst. Og vonandi eftir það að gerast bara fljótlega. Nú eru forgangskröfur hefur komið fram í kringum 5 miljardar. Áttu vona því að náist að greiða það allt? Eins og staðan er í dag þá reiknaði ekki með því en það var undir eftir að samþykja forgangskröfur. Þannig að það sú vinnur í gangi þannig að við vitum ekki hvort að það verði 5 miljardar að lokum eða hvort að fjárhæðin verði lærri. Búið er að samþykja forgangskröfur upp á 230 miljónir króna. Mjög flókið er að fara yfir þær, enda þarf að fara yfir launakröfur hvers og eins. Þetta eru 1000 kröfur eða svo, þannig að vinnan er gríðarlega mikil og við erum með fólk úr launabókaldi sem var að vinna í launabókaldi í WOW til að hjálpa okkur við að greina þetta og auðvelda okkar vinnuna. Skiptastjórarnir eru líka að fara yfir kröfur frá þeim sem telja sig að hluti hjá búinu sem þeir vilja fá afhenda. Þeir stefna því að hafa tekið afstöðu til allra krafna fyrir næsta skiptafund 10. október. Sala á eignum þrotabúsins gengur vel og hefur verið selt fyrir 250 til 300 miljónir króna. Við erum eftir að selja hluta eigna ennþá en það er mikið farið. Þórdís, skiptastjórarnir hafa ekki vilja gefa mikið upp eftir fundin. Nei, alls ekki neitt. En ég heldur að gefa upp því meira á fundinum að því þar lögðu þeir fram samantekt sína sem sagt farið yfir allt málið frá því að þetta fór í þrot en svo líka skýrslu Deloitte sem þeir fengu til að skoða aðdragandann að falli WOW og þessar samantektir voru lagðar hérna fram á fundinum og það er nú ýmislegt í þeim. Hvað er svona helst sem að þar kemur fram? Já, þetta er aldrei flókið, ýmsa fléttur og svona, en svona kannski bara í mjög stuttu máli, þá til dæmis muna flestir eftir skuldabréfaútboðinu hjá WOW í fyrra haust.
Deloitte heldur hér sér að fram að VÁ hafi verið ógjaldfært mitt síðasta ár eða fyrr. Ef að skuldabréfa þáttakendur eða þáttakendur í því útboði, ef þeir hefðu vitað það, þá hefðu kannski ekki tekið þátt í því. Maður les það á milli línana. Síðan er að móðurfélag VÁ er var Títan og Títan er í eigu Skúla Mogensen og það eru komið með ýmsa punkta hérna í samantektinni eins og til dæmis það að VÁ hafi þurft að greiða Títan ábyrðagreiðslur, greiðslur fyrir kauprétt og ýmislegt og það tekið eitt dæmi það að VÁ hafi þurft að greiða Títan 12 milljónir dollara fyrir kauprétti af flugvélum. Hins vegar Títan, móðurfélagið, það gerði þessa samninga en það borgaði ekkert fyrir kaupréttina. Svo talaði hann íbúð í London sem var ágreitt af 37 miljonur króna á tveimur árum en Deloitte segir að eða skiptastjórarnir að það sé ekkert sem bendi til þess að VÁ hafi haft nota þetta fyrir starfsmenn sína eða svoleiðis. Einmitt. Eru þarna einhver mál sem talin eru vera hugsanlega brot á lögum? Það kemur ekkert fram það hérna hjá skiptastjórunum. Þeir segja bara við ætlum að skoða málið, við erum að skoða þessi mál og fleiri og reynum að segja fleiri greiðslur og svona. Þannig að það eru þá að koma í ljós síðar bara. Einmitt. Kæra þakki fyrir þessa yfirferð Þórdís. Og við snúum okkur öðru og förum út í heim því áratuga fangelsisvist býður ungrar konu í El Salvador verðum sakfelld fyrir þungunarof í kjölfar nauðgunar. Þungunarof er bannað með lögum í El Salvador, landi þar sem ofbeldi gegn konum er útbreitt samfélagsmein. Evelyn Beatriz Hernández var nauðgað árið 2015 þegar hún var 17 ára. Ári síðar fætti hún andvana barn inni á útikamri fjölskyldunar og var lögðin á spítala vegna blóðmissis. Hún var í kjölfarið ákærð fyrir að hafa látið framkalla fóstureyðingu og dæmt til fangelsisvistar. Hernández hefur alla tíð haldið fram sakleysi sínu. Hún hafi ekki gert neitt til að binda enda á meðgönguna og segist ekki hafa vitað af því hún var í barnshafandi. Hernández hafði afplánað hátt í 3 ár af 30 ára fangelsisdómi þegar Hæstiréttur landsins sneri dómnum. Nú á hins vegar rétta yfir henni á nýjan leik. Konur hafa fyllt liði við dómshúsi til að styðja Hernández í baráttunni. Þungunarof er með öllu óheimilt í El Salvador og hörð viðurlög við því láti konur rjúfa þungun. Ofbeldi gegn konum er afar útbreitt í landinu. Þar er kona myrt á 15 klukkustunda fresti. Þá er talið að stúlkur á aldrinum 12 til 17 ára séu fórnarlömbum 60% af allra kynferðisbrota sem framan eru í landinu. Eigandi ostabúðarinnar segir það hafa verið tilgangslaust að reyna að halda áfram rekstri í jafn erfiðu rekstrarumhverfi og miðborginni. 59 verslanir og veitingastaðir hafa verið opnaðir þar á 1.5 ári. Mikil umræða hefur verið rekstrarumhverfi í miðborginni eftir að Michelin-stjörnu veitingastaðurinn Dill ásamt 4 öðrum veitingastöðum skelltu nýlega í lás. Það voru systir, Michelin & Friends, Essentia og ostabúðin á Skólavörðustíg. Eigandi ostabúðarinnar segir að rekstrakostnaður, sérstaklega laun, hafi farið upp úr öllu valdi. Auðvitað á fólk að hafa góð laun og alltaf, en við meðum aldrei gleyma því að það er ákveðin laun sem við borgum þessu fólk fær í vasan, en svo eru ákveðinir póstar sem fara eitthvað annað, eins og tryggingjaldið, viðbótarlífeyrissparnaðurinn, og allskyns auka gjöld sem eru náttúrulega bara sprengja allt. Það er ekkert að fara að kenna einum en einum um þessa hlutina ef að mér sjálfum að því. Ég er náttúrulega bara að raka þetta og ákveðnum forsendum. Samkvæmt tölum frá Reykjavíkurborg hafa 59 verslanir og veitingastaðið verið opnaðir í miðborginni frá ársbyrjun 2018. Borgarfulltrúar fullir það að fleiri hafi verið opnaðir en lokaðir. Vöxturinn hefur rosalega hraður. Það búið að bæta rosalega mikið í veitingastaði og það er svo erfitt að stýra þess. Ef að borgin hefur gert einhver mistök hérna í uppbyggingunni hér, þá held ég þessi eina að það kannski var hleyft og mörgum verkefnum á stað á sama tíma. Það er náttúrulega þrengir að aðgengi og allan þeim pakka. Og ég held að þau viti það alveg. Ástabúðin hafði verið starfandi í tæp 20 ár og Jóhann segist að hafa fundið fyrir miklum samhug eftir að fregnir af lokuninni bárust. Þetta er búið að vera stórkostlegur tími og hérna, við náttúrulega verið bara alveg, þetta er bara mjög erfið sko, fólk náttúrulega bara grætur það og ég var erfitt með að halda tárunum inn í augunum sko, þannig að þetta er bara
sorglegt. Margir fóru að óttast jólamatinn enda hafa margir lagt leið sína á Skólavörðustíginn á Þorláksmessu til að kaupa heitreikta gæsabringu í ostabúðinni. Jóhann segist þú ekki alveg vera að baki dottinn. Fastakúnar þurfa ekki að hafa áhyggjur af jólamatnum. Nei. Danskir og grænlenskir stjórnmálamenn hafa í dag verið krafðir viðbrögð við fregnum af því að Donald Trump, forseti Bandaríkjanna, hafi áhuga á að kaupa Grænland. Það var Wall Street Journal sem greindi fyrst frá myntum áhuga Trumps á landakaupunum. Heimildamennirnir eru sagðir innan úr bandaríska stjórnkerfinu en ekkert hefur verið haft eftir forsetanum sjálfum málið. Þá hefur engin yfirlýsing komið frá Hvíta húsinu varðandi fréttaflutninginn. Engu að síður voru þó nokkrir yndir eftir viðbrögðum við frásögnunum í dag. Jamen, jeg troede, det var en joke, eller at 1. april var kommet tidligere, end det plejer at gøre. Fordi man kan selvfølgelig ikke gå ind og så købe et land på den her måde, som Donald Trump åbenbart tror, man kan. Danmark kommer aldrig til at sælge Grønland. Vi er jo en del af Danmark, og på et eller andet tidspunkt vil Grønland jo have selvstyre, og vi vil gerne være vores egen nation i fremtiden. Så. Men det gode forhold, vi har til Danmark, så ved jeg, at Danmark kommer ikke til at sælge Grønland til Trump, eller heller ikke os. Sjúkraskrár rúmlega 250 manns, innritunarbækur frá Vík, meðferðarstöð SÁA á 9 ára tímabili ásamt fundabókum AA-funda frá meðferðarheimilinu Sogni voru afhent embætti landlæknis í dag. Fulltrúi persónuverndar var viðstaddur. Gögnin hafði fyrrverandi starfsmaður með sér heim eftir starfslok. Forsvarsmönnum SÁA og starfsmanninum ber ekki saman af hverju þau fóru á flakk. Landlæknir nú með máli til skoðunar og segir að brugðist hafi verið við leið og tilkynning barst. Persónuvernd athugar hvernig SÁA berið að haga tilkynningu til þeirra sem gögnin varða. Lögreglu hefur verið gert viðvart málið. Byggingageirinn hefur ekkert hugsað vistvæna steypu, segir stjórnandi BM Vallár. Með því að minka sement í steypu mætti stór minka kolefnisspor bygginga á Íslandi. Steypa og önnur sementsblönduð efni eru ábyrg fyrir 5-8% heimslosunar og losa mun meira en flugið. Steypubransinn eða steypu umhverfi þeir hafa bara aldrei pælt í þessu og menn eru neitt að pæla mikið í þessu. Og gera sig jafnvel hitt grein fyrir því að steypa geti sé ekki umhverfisvæn, hún náttúrulega umhverfisvæn. Vandamálið við hennar það bara framleitt svo rosalega mikið af henni. Steypa vinsælasta byggingarefni heims. Það límið í steypunni, sementið, sem ábyrgt fyrir sótsporarnar. Það væri lítið mál að minka losun vegna steypu 10% með því að minka sementinni haldið, en Einar segir regluverkið standi í vegi fyrir því. Félagasamtökin Grænni byggð vilja breytingar á byggingarreglugerð þannig að kröfur þar snúað eiginleikum steypunar, ekki magni í blöndunarefna. Þetta verði aðeins sveigjanlegra, varðandi það að nýta öðruvísi magn, ekki bara setja fastast sementtölu, heldur að það sé kannski bara fastur styrkur. Allar reglugerðir eiga að gera fólki auðveltum vik sem vill vera grænna. Samtökin funduði í vikunni með framleiðendum og Þórhildur segir alla sammála að gera þurfi breytingar. Einungis þarf að breyta stöðlum fyrir svo kallaða útisteypu. Hún þarf að vera sterk og frostþólin, en sérfræðingar telji hægt að minka sementsmagn í henni 15-20% án þess að fórna styrk. Sé steypan einangruð hægt að minka magnið allt að 70%. Nú eru hús oftast einangruð utan og ekkert því til fyrirstöðu að minka losun frá þeim umtalsvert strax í dag. Kannski eru menn varkári vegna þess að þeir kannski óttast að byggingarnar muni standa óvarðar í lengri tíma, verði annar hrun. En þannig er dauðafæri. Að menn eru bara átti sig á þessu, þá eru tilbúinni að gera ýmislegt. Þannig geta þeir virkilega gert mikið. Hinsegin dagar eru nú í fullum gangi en í kvöld verður farin hinsegin sigling frá gömlu höfninni í Reykjavík. Og þar Eva Björk Benediktsdóttir, fréttamaður. Já, það hefur verið frekar stíf dagskrá á hinsegin dögum síðustu daga og hér fólk að fá sér fordrykki fyrir hinsegin siglinguna sem verður farin hér eftir rétt rúman hálftíma. Hérna hjá mér Sigurður Gunnarsson útvarpsmaður. Sigurður, hvað að fara að gerast? Herru, það sko hinsegin siglingin stolt sigliflegið mitt sem að fara að leggja hér úr gömlu höfninni í Reykjavík og við ætlum að sigla hérna sundin blá og hlusta góða tónlist og dill okkur og fá okkur góða drykki og hitu fyrir stóru stundina á morgun og svo þegar siglingin búin þá förum við öll upp í bæ á Kiki og förum á landleguball og skemmtum okkur samt saman áður sko skynsamlega því að við ætlum ekki að vera með neitt veisluvírus í göngunni á morgun.
hvaða lög á helst að spila? Þetta eru bara góðir hinsegin smellir. Við erum að tala Spice Girls og Gloria Gaynor, I Will Survive, Ég er eins og ég er, It's Raining Man, Beyoncé, þú veist, þetta verður bara ekta stuð, sko. Veistu eitthvað hvað verða margir í siglingunni? Þetta er 170 manns, það er sko gjössanlega uppsellt. Þetta er eitt vinsalasti viðburðurinn á hinsegindu og þetta er orðinn fastur liður hjá mörgum og hápunktur hjá mörgum að hitu fyrir gleðugöngunum með þessum hætti. Og nú erum þetta svolítið roka okkur en við erum bara bjartsýn og ætlum að dilla okkur í takt við öldurnar í kvöld. Takk kærlega fyrir það og góða skemmtun Sigurður. Og við segjum þessu loki hérna frá gömlu höfninni. Takk fyrir þetta Eva Björk og við ætlum að snúa okkur næst að veðrinu. Það verður norðlæg átt kaldi eða stinningskaldi en hvassara í vindstrengjum suðaustanlands og á stöku stað á Vesturlandi. Bjarta mestu sunnan heiða en þungbúið og væta norðan og austanlands einkum á Austurlandi þegar kemur fram á morgundaginn. Hiti á bilinu 6 til 11 stigum landi norðanvert en alltaf 16 stiga hiti sunnanlands. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar strax á loknum íþróttum. Og fótbolti verður fyrirferðamikill í íþróttafréttum kvöldsins Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér þær. Óttar Magnús Karlsson byrjar frábærlega með Víkingi. Hann hefur nú skorað 4 mörk í fyrstu 3 leikjum sínum fyrir félagið og kominn í bikarúrslit. Óvíst hver eftirmálarnir verða því þegar Elvar Freyr Helgason úr liði Breiðabliks reif rauða spjaldið af dómaraleiks Víkings og Breiðabliks og kastaði því í jörðina. Og íslenska karlalandsliði körfubolta verður að vinna Portugal á morgun til að komast í undankeppni EM 2021. Íþróttir hér eftir fréttir. Og þá ætlum við næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Fíknefnin sem tveir menn reyndu að smygla til landsins með norrænu fyrir hálfum mánuði duga í mörg 100.000 söluskamta. Þeir földu nær 40 kg af amfetamínu og 5 kg af kókaini í fólksbíl. Umræðan þriðja orkupakkan líkist lögfræðilegri vísindaskáldsögu að mati héraðsdómara. Annar dómari segir það geta gert ríkið skaðabótaskylt að hafna sæstreng. Ekki reikna með því að hægt verði að greiða allar forgangskröfur í þrotabú WOW er 5 milljarða króna. Búið að selja stóran hluta eigna búsins fyrir 300 milljónir. Réttarhöldur hafin í El Salvador yfir ungri konu sem sökuður þungunarrof. Hennar býður áratuga fangelsisvist verð hún sakfellt því þungunarrof ólöglegt í landinu. Konan var þunguð eftir nauðgun. Hún 60 verslanir og veitingastaðir hafa verið opnaðar í miðborg Reykjavíkur síðasta 1.5 árið. Eigandi ostabúðarinnar segir rekstarar umhverfið ómögulegt. Við segjum þetta gott í sjónvarpi í bili, segjum ykkur áfram fréttir auðvitað á rú.is og næst í útvarpi klukkan 10 í kvöld. Takk fyrir samfylgdina og góða helgi! Á rúf í kvöld. Íslenskt grínsumar. Radius skemmtiþáttu frá 1995 í umsjón Radiusbræðra, Davíðs Þórs Jónssonar og Steins Ármanns Magnússonar.